Оны аслында байрак бизде баьримизде де бир байрак. Сибирь ханлыкты карасак, оларда да тарак тамга. Аштарханда карасак, олар кызыл байракты коьтереди, оларда да тарак тамга. Аслында Кавказ ногайлар, оларда, мине, бираз коьтерсенъ, байрак, тарак тамга бар ше сенинъ арканъда аьли, зат пан былай шизилген. Оны аслында, аха, шо, шо. Биринши вариантта карасак, 2000 йыллардынъ басында шу тарак тамга бизде де болды, биз де оны коьтердик. Аслында Кавказда, ама ак туьсте, ак туьсте биз оны коьтердик. Сонъ Добруджа ногайларды карасак, оларды бираз башка этип, тарак тамга, ама аслында айды косып, оларды ортасында эткенлер болды. Шо байракты коьтерип юрдилер олар да. Аьли комментарийлер коьринмейди менде. Аьли бизге баьримизге де айтып турады. Анав кызыл байрак коьтереди, сен оны ман соьйлеспе. Анав башка байракты коьтереди, ол бираз башка, башы бираз башка деп оны. Аьли де бу байрак та бизим зат болды арамызда. Айыратаган бир шей болып кетти. Проблем де болды, тувра. Аьр бир адам оьзини, мени байрагым уьстинде коьреди. Уьйкен проблем болды аслында ол. Былай карасак, ол проблем де тувыл. Ол бир кишкей бир шей ол. Бизде бир коьп уьйкен проблемаларымыз бар. Ога карамай, биз болмаяк затка карап турамыз. Аслында байрак деп бир байрак бар, утверждённый, Республика Крымда, тарак тамга, коьк туьсинде. Официально Республика Крымнынъ байрагы. Башка 1917 йылда утверждённый, 100 йыл болды уже байракка. Адвокат тараптан карасак, бир байрак бар. Тарак тамга, коьк туьсте. Башка байракларды карасак, адвокат яктан олар тувра тувыл. Тек бир зат бар, оны символ деп этеди аьли, коьк боьри. Символ деп айтады. Чуьнки байрак деп оны алгысы келмедилер. Биз мусылманлар, мусылман болып бизге бир хайванды яде аьдемди зат суьврет этип такпага ярамайды. Коьп динде ясак деп айтады. Ол мусылманларда ясак. Оны коьп динде аьдемлер яман коьрди, оны уьшин алгысы келмеди бу коьк боьриди. Оны уьшин символ болып калды ол. Аслында карасак, бек аьруьв болды ол. Бизге де бек аьруьв болды. Ногайлар уьшин, чуьнки эскиден туьрклерде символ деп эм эте коьп зат связанный да бизде боьри мен. Оны айтады бизде. Байланыс бар, эскиден бар бу. Боьри. Бек куьшли бизде боьри мен. Оны заты бар, боьри эмшегин берип, затымызды оьстирген, ханымызды оьстирген. Сонъ бар аьли де бир боьрилердинъ башларын тувсанларга Найзага кояды, тувра. коркытпак уьшин оны такатаган болганлар. Аслында коьп туьрклер оьзин боьри мен, курт пан ассоциировать этеди да. Мунда Турцияда карасак та, олар боьри. Бизде де сондай. Бизде де сондай, атларымызды эвелинде Курт Эмин, Курт Сейит деп кояды атларын эркеклер, кадынлар да сондай эди. Иә. Оны уьшин, бизим уьшин аьруьв болды бу затта. Коькбоьри де аьруьв болды бизим ногайлар уьшин. Ама буьгуьнге карасак, тек бир байрак бар. О байрактынъ астында бирлесип, бирлик болып йыйналсак, аьруьв болар деп ойлайман. Мен анълайман, башка ногайлар коьтермес оны. Коьтергиси де келмес. Истемеслер. Ама я да бизде эки йол бар аьли. Бир йол бирлешик болып, бирлик болып, авыз бирлик болып, шулай юремиз. Я да экинши йолымыз бар, бир-биримизди айырып, Сибирь татарларда башка тарак тамга, оларда булай чизиклери йок, тек сенек. Аштархан татарларда булай болады сенек. Кавказ ногайларда башка, булай чизиклери йок, йогарыда бираз доьгерек бар деп. Баьри де айырма боламыз. Айырма бир саьмет. Коьп керек тувыл айырма. Бирлестирме коьп керек. Evet. Онынъ уьшин коьп ногайлар мени анъласа, аьруьв болар деп ойлайман. Я да биз бирлешемиз, авыз бирлик боламыз. Я да биз айырылып, йок болып, тарихта каламыз.